Ha? Oo. Sarong pigre-renovate na residential house sa Real Street, Barangay Calatagan, Tibang, Verac, Catanduanes, ang natumtumnin kalayo, hapon ka nakaaging Huwebes. Pagrugaring ang nasulong harong kan 45 anyos na si Alex Anghong, kan Barangay Santa Cruz, parehong Banwaan. Sigon sa BFP Verac, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot sa inda kan insidente. Basado sa investigasyon, may mga nakatambak na paint thinner as in pintura sa nasambit na residensya na posibleng pinuunan subuot kan kalayo. Hindi naman po siya totally nakabilad sa araw. Medyo nasa gilid naman siya, may bubong. Yun nga lang, hindi siya properly naayos kasi nagpapagawa pa nga ng bahay sina Sir Alexander. Kaya ginagamit pa po siya. Tulos man na nakapag-responde ang fire as in rescue truck personnel kan pamilya Anghong, katuwang ang BFP. Maswerte man na mayong nadamay na pagtaraid harong as in nada niya rin nabuhay sa nangyaring kasulo. Lalo naman ngayon na mas malakas or mas mainit ang panahon, dapat po mas mag-ingat po tayo. Yung mga hazardous materials, so i-back po natin sila sa isang lugar na kung saan malayo or hindi siya maaaring maabot ng mga bata or maabot ng kung sino man naninigarilyo yung pwedeng magtapon ng nakasinding sigarilyo doon sa mga tinambak natin ng mga hazardous materials at chemical. Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan BFP Verac sa kung ano talaga ang kausa kan insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.